Qhov tseem ceeb tshaj plaws rau cov laus, rau cov qub tub rog na, ua tsaug rau nej tus txiaj ntsig. Xyoo no yog 50 xyoo, lub cav dav hlau kawg nkaus uas ya tawm Looj Ceeb. Yog cov uas tseem nyob teb chaws Looj Ceeb ces nej tseem nco tias muaj, yog nej nyob sab roob huab tais, roob tsev huab tais ces nej yeej ntsia tias pom lub nyab hoom ya mus ploj rau ntuj qho. Ces thaum ntawd ces luag tias peb poob peb lub teb chaws. Tab sis lub 5 hlis ntuj vas thib 14 no tsis yog ib hnub tu siab na, nws yog ib hnub zoo siab rau peb Hmoob. Peb hais rau Meskas hais tias thaum peb tuaj phaj txoj cai no hais tias lub 5 hlis 14 yog hnub, tsis yog hnub peb poob teb chaws. Lub 5 hlis ntuj vas thib 14 yog hnub peb tau ib lub teb chaws tshiab. Hnub no peb yog Hmong Americans. Es kom sawv daws nrog kuv nco txog cov uas tom tshav rog, cov uas tseem mus zov khaib, cov uas poob qab, cov uas tuaj tsis tau nrog peb nyob ntawm no na. Es peb nco lawv tus txiaj tus ntsig, peb nqa lawv tus ntsuj tus plig tuaj nrog peb nyob ntawm lub tshav tiaj no. Hnub no yog peb Hmoob hnub tiag tiag. Rau peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg, peb ua tsaug, peb yog cov me tub me nyuam, peb ua tsaug rau nej uas nej muab roj ntsha pua tuam choj tuaj rau peb cov hluas, peb thiaj tau nrog luag tuaj nyob lub teb chaws vam meej, muaj rooj nom rooj tswv nyob lub tsev dawb ntawd, muaj peb cov npe Hmoob mus zwm cia rau keeb kwm ntiaj teb paub hais tias qhov chaw no yog peb Hmoob ntiaj teb tiag tiag. And so for all the youth, be proud of your Hmong name. Walk with pride today. Today is your day. This is your inheritance. You are heirs to two generations of unfulfilled dreams. And so live out that dream. This is our Hmong American Day here in Minnesota.